quattro uscite al centro della cabina in corrispondenza del... I'd like to remind you that on board of this aircraft you'll find your life jacket in the panel just above your head.